Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял телевизор балагьулел, ассаламу гӀалайкум, хириял ракьцоял. Байбихьулеб буго нижер иргадулаб передачаялде. Гьалеха, хӀурматиял телевизор балагьулел, ахиралде щвана цоги магӀишатияб сон. Бигьаяб букӀинчӀо 2017-абилеб сон, Россиялъулгун, Дагъистаналъулги, гьелда гьоркьоб нилъер районалъулги захӀматчазе. Хасго гьеб захӀмат букӀана нилъ гӀадал мугӀрузул районазда бетӀербахъи гьабулезе. ГӀи-боцӀиги хьихьун, тӀокӀаб гӀемер хайир-пайда бугеб доходги гьечӀел гӀадамазе. Амма кидаго бигьал гурел шартӀазда гӀумру гьабулел, яхӀ-намусалъул цӀурал, тӀаде бачӀараб къо бихьинчилъалда хӀехьезе кӀолел нилъер районалъул гӀадамазда, хӀалтӀухъабазда, нухмалъулезда бажарана 2017-абилеб соналъул магӀишатиялгун социалиял суалал гӀумруялде рахъинаризе. Гьеб тарихалде араб 2017-абилеб соналъ районалъул муниципалияб боцӀиялъул бетӀер СагӀид Юсуповасул бетӀерлъиялда щибаб гӀуцӀабазул, нухмалъулезул ва хӀалтӀухъабазул кумек-квербакъиялдалъун, ай хӀаракатчилъиялдалъун бажарана районалъул захӀматчазе социалиябгун экономикаб ва рухӀияб цебетӀеялъул нухда бихьулеб лъалкӀ тезе. Цебесеб 2016-абилеб соналда данде ккун сундул рахъалъ босаниги, исана районалда кӀвана киналниги рихьизариял, ай планал 5-5 проценталъ цӀикӀкӀинаризе, приоритетный проектал гӀумруялде рахъинаризе, налог бакӀариялда сверухъ гьабулеб хӀалтӀи мурадалда щвезабизе, рагӀдукь букӀараб экономика бакъ чӀвалеб бакӀалде бачун, хӀасил кьоледухъ багъа-бачаризе гьабизе, цӀи-цӀиял инвесторал, сахаватчагӀи ралагьун, районалда гьарулел хӀалтӀаби гӀумруялде рахъинаризе. Районцоязул мурадал тӀуразариялъе жинда божилъи гьабураб тӀоцебесеб къоялъ байбихьун, жакъа къоялде щвезегӀан, Хунзахъ муниципалияб гӀуцӀиялъул бетӀер СагӀид Юсуповасул бетӀерлъиялда районалъул захӀматчагӀаз ва хӀалтӀухъабаз гьабураб хӀалтӀи бицине лъугьанани, нижер передачалъ бихьизабураб заман гӀоларо. Гьединлъидал нижеца хӀаракат бахъила 2017-абилеб соналъ районалъул росабалъ ва гӀуцӀабазда гьарурал аслиял хӀалтӀаби къокъго ракӀалде щвезаризе. Байги бихьилинха лъай кьеялъул бутӀаялдаса. Районалъул администрациялъ бергьун кӀудияб хӀалтӀи гьабулеб буго гӀолеб гӀел, тарбия-лъай бугел чорхолъ ритӀараллъун, рухӀияб рахъалъ бечедаллъун гӀезариялъе. Гьезие цӀализеги, хӀухьбахъизеги, эркенаб заман пайдаялда тӀобитӀизеги шартӀал чӀезаризе. Лъай кьеялъул бутӀаялда рорхулел киналниги приоритетниял проектал гӀумруялде рахъинаризе. Гьаб сагӀаталда жаниб районалда хӀалтӀулеб буго 42 ясли-ах. Гьелда гьоркьоса ункъго ясли-ах буго гъутабазул ракьалда. Киналниги ясли-ахалда руго 1679 лъимер. Гъутабазда ругел ясли-ахалда 203 лъимер. ХӀисаб гьабураб мехалъ гьеб кколеб буго 51 процент. 2017-абилеб соналъ щиб хӀалтӀи гьабураб районалда ясли-ахал рагьиялда ва гьел къачӀан гӀатӀид гьариялда сверухъ, районалда ругел гьитӀичал ясли-ахалде хьвадиялда сверухъ? Абизе ккола, гьабураб хӀалтӀи дагьаб гьечӀилан. Мисалалъе, МочӀохъ росулъ рагьана ва хӀалтӀизе биччана 20 лъимер жаниб хӀебтӀулеб ясли-ах. КватӀичӀого ТӀанусдил гъутаналда хӀалтӀизе биччазе буго цойги ясли-ах. Капиталияб ремонт гьабун къачӀан лъугӀана ЦӀелмис ва ТӀануси росабалъ ругел ясли-ахал. ЛъагӀилухъ росулъ балеб буго 35 лъимер жаниб хӀебтӀулеб ясли-ах. Гьединго капиталияб ремонт гьабун рагӀалде бахъунеб буго 30 лъимер жаниб хӀебтӀулеб ГьацӀалухъ росулъ бугеб ясли-ахги. Гьединго ясли-ах баялъул хӀалтӀаби тӀадран унел руго Ахтини гъутаналдаги. БачӀунеб соналъ дуниял хинлъидал ракӀалда буго ГӀоротӀ росулъ 60 лъимер жаниб бачине бегьулеб ясли-ах гьабиялъул хӀалтӀабиги байбихьизе. Гьединго районалда буго 49 школа, гьезда гьоркьоса микьго школа буго гочинабун гӀи боцӀи хьихьулел гъутабазул ракьалда. Кинабниги районалда лъай босизе школазде хьвадула 4505 цӀалдохъан. Гьезда гьоркьоса 676 лъимер цӀалулеб буго гочинабун гӀи боцӀи хьихьулел гъутабазул ракьалда. ГӀолеб гӀелалъ тарбия-лъай кьеялда сверухъ районалда гьабулеб хӀалтӀиги, гьезие цӀализе шартӀал чӀезариги нилъер районалда квеш бугилан дица абиларо. Киназдаго лъалеб батила гьаб соналъул авалалда кинаб къварилъи гӀелдерил росдал мугӀалимзабазе ва цӀалдохъабазе ккарабали. Гьениб бухӀана аслияб школалъул мина. Гьеб бухӀараб школалъул бакӀалда цӀияб 100 цӀалдохъан жаниб цӀалулеб школа баялъе хӀалтӀаби гьенир тӀадран унел руго. Жакъа къоялда гьениб фундамент, ай кьучӀал лъун лъугӀана. Гьединго дуниял хинлъидал базе байбихьизе буго ЩототӀа росулъ балеб бугеб цӀияб школаги. 2017-ял соналъ сахлъи цӀуниялъул бутӀаялдаги ккана хиспасиял. ТӀоцебесеб хиспасилъун гьениб ккана райбольницалда цӀияв бетӀерав тохтур ЗайнулгӀабидов ЗайнулгӀабид ТӀами. Лъаларо районцоязе гьев тӀамиялдасан щиб хиспаси ккарабали, амма унтаразе цереккун щоларого рукӀарал дарабаздалъун букӀа, гьабулеб хъулухъалдалъун букӀа ва гьеб гуреб цогидалдалъун букӀа, лъикӀаб рахъалдехун хиспаси кканилан бицунеб буго. Гьединго нилъер районалда ругел 54 сахлъи цӀуниялъул учреждениязда ва лъабго больницаялда тӀуразаризе лъугьана Россиялъул Федерациялъул ва Дагъистан Республикаялъул Президентазул приоритетнияб программаби. ЛъикӀлъана районцоязул, хасго чӀахӀиязул диспансеризация гьаби, лъимадеги эбелалда хадуб хъаравуллъи ккве ва гьеб гуреб цогидабги. ХъахӀикӀкӀалахъ росулъ рагьана цӀияб фельдшерско-акушерский пункт. Хьини росулъ капиталияб ремонт гьабун къачӀана фельдшерско-акушерский пункталъул мина. Нилъер район бечед буго цӀар рагӀарал шагӀирзабаздалъун, махщел тӀокӀал нухмалъулездалъун, бахӀарчияб умумуздалъун, рухӀиял церехъабаздалъун ва жал шапакъатазеги реццалъеги мустахӀикълъарал васал ва ясаздалъун. Районалда хасго культуралъул, ай маданияталъул хӀалтӀухъабаз цо къадаралъул хӀалтӀи гьабулеб буго умумузул гӀадаталги, гӀадамазул рукӀа-рахъинги, хьвада-чӀвадиги, ватӀан бокьиги, гӀолеб гӀелалъул куцаялъулъ, гӀолилазул жидерго ракьалде, тарихалде рокьи цӀикӀкӀин мурадалда. 2017-ял соналъ Хунзахъ районалъул отдел культуралъ «Дир росу, дир чӀухӀи» абураб проекталда рекъон, дица цебехун рехсараб гӀолилазул гӀумруялде бахъинабиялъ гӀоло, гӀадатал лъазе гӀоло тӀобитӀана батӀи-батӀиял мажлисал ва тадбирал. Россиялъул Федерациялъул ва Дагъистан Республикалъул приоритетниял программаби гӀумруялде рахъинари мурадалда, Дагъистаналъул лъималазе «Культура, ай маданият» абураб проекталда рекъон, районалъул 15 росулъа 250 цӀалдохъанасе рес щвана Дагъистаналъул тарихиял ва таварихиял бакӀазде щвезе. Гьаб соналъ августалдасан байбихьун, дуниялалдаго цӀар рагӀарал ункъго шагӀир кӀодо гьавуна районалда. Август моцӀалъ районалда кӀодо гьавуна ЦӀадаса ХӀамзат гьавуралдаса 140 сон тӀубай. Сентябрь моцӀалда хъахӀаб къункърабазул байрамалда цадахъго кӀодо гьабуна мунагьал чурав Расул ХӀамзатов гьавуралдаса 94 сон тӀубай. Декабрь моцӀалъул байбихьуда МахӀачхъала шагьаралда, Гьудуллъи паркалда, памятникги рагьун кӀодо гьаюна Гьеничкьу росулъа кӀудияй шагӀир Фазу ГӀалиева гьаюралдаса 85 сон тӀубаялъул юбилей. Гьединго 15-абилеб декабралъ ЛъагӀилухъ росулъ республикалъул тӀадегӀанлъиялдаса къиматал гьалбалги цӀар рагӀарал шагӀирзабиги рачӀун, кӀодо гьавуна халкъияв шагӀир, мунагьал чурав ГӀабасил МухӀаммадица гьавуралдаса 85 сон тӀубаялъул юбилей. Гьел церехун рехсарал тадбиралги кьучӀчӀое росун, ЦӀада росулъ ракӀалда буго Россиялда цо гурони гьечӀеб кӀиабилеб театр поэзия гьениб рагьизе. Мадугьалзабазда гьоркьор гьуинго лъикӀ рукӀин мурадалда, районалда бугеб гӀурхъалаби цӀунулезул отрядалъул вакилзабигун цадахъ, районалъул маданияталъул хӀалтӀухъабаз, Дагъистан Республикалъул миллияб политикалъул вакилзабигун цадахъ, Хунзахъ росулъ тӀобитӀана «Кин вугев мун, мадугьал» абураб приоритетный проект. Нилъеца къо-мех лъикӀ гьабулеб буго 2017-абилеб соналда. Россиялъул Федерациялъул культураялъул министерствоялъул федералияб программалда гъорлъеги бачун, ЦӀада ва ГьоцӀалъ росулъ къачӀан рагӀалде рахъана культураялъул кӀалгӀаби. БакӀалъулаб бюджеталдасан кумекги щун, ЩототӀа ва ГӀобода росулъ къачӀан лъугӀулел руго кӀиябго культураялъул рукъзал. Дагъистан Республикалъул экономикаялъул ва территориалияб цебетӀеялъул министерствоялдаса кумекги щун, бакӀалъулаб жигарчилъи программалда гъорлъеги ккун, 90-ялдаса цӀикӀкӀун проценталъ хӀалтӀабиги гьарун, хӀалтӀизе биччаз къачӀан буго Уздал-Росдал культураялъул кӀалгӀа. Гьеб культураяб кӀалгӀа къачӀаялъе Уздал-Росдал администрациялде рехана 2 миллион гъурущ гӀарцу. БачӀунеб соналда Россиялъул Федерациялъул культураялъул министерствоялъул кумекалдалъун федералияб программалде гъорлъеги ккун, къачӀазе ракӀалда буго ГӀоратӀа ва ГӀарани росабалъ ругел культуриял кӀалгӀаби. Гьединго бакӀалъулаб бюджеталдасан гӀарацги рехун, бачӀунеб 2018-абилеб соналъ къачӀазе бихьизабун буго Гьамуши росдал культурияб рукъги. Гьединго Россиялъул Федерациялъул культураялъул министерствоялъул федералияб программалда гъорлъеги бачун буго ва проектги хӀадурун хӀалтӀаби гьаризе руго 19-абилеб гӀасруялда нилъер районалда ран рукӀарал тарихиял бакӀазда, ай хъалаялда. Районалда гӀолеб гӀел къватӀахъ свердилел, хъалиян бухӀулел, гӀаракъи гьекъолел, наркотикал хӀалтӀизарулел рукӀинчӀого рукӀине гӀоло, чорхолъ ритӀарал, районги республикаги чӀухӀизе бегьулел багьадурзаби куцазе ва ругьун гьаризе гӀоло, районалда спорталъулгун гьудуллъи кквезе районцозе гӀуцӀун руго лъикӀал шартӀал. Районалъул спортсменаз гьаб соналда жаниб росана чанго чӀахӀи-чӀахӀиял бергьенлъаби. Гьедин гӀолилазда гьоркьоб эркенаб гугаралъул рахъалъ Россиялъул чемпионлъун вахъана кӀиабилеб нухалъги Гъонохъ росулъа Хунзахъ тӀоцебесеб гьоркьохъеб школалъул цӀалдохъан Батиров МухӀаммад. Дзюдо гугаралъул Россиялъул ва Европалъул чемпионлъун вахъана ЦӀада росулъа Заирбеков ХӀамзат. ММА журарал единоборствоялъул къецаздаса гӀолилазда гьоркьор дуниялалъул чемпионаллъунги рахъун, гӀагараб ракьалде тӀад руссана ЧӀондокь росулъа Шамхалов МуртазгӀали ва Гьеничолъ росулъа МухӀаммадов ХӀамзат. Гьединал хӀасилал районалъул спортсменаз кьолеб бихьидал, гьезие тӀадегӀанал даражалъул ресал чӀезари мурадалда, районалъул бетӀерас БуцӀра, ГӀахьалчӀи, ЩототӀа, ГӀубуда ва ГьоцӀалъ росабалъ ран лъугӀизаруна мини-футбольниял площадкаби. Гьединго рагӀалде бахъунеб буго БакьайчӀи росулъ балеб бугеб футбольный площадка къачӀайги. СахаватчагӀазул ва муниципалитеталъул кумекалдалъун бачӀунеб соналъ гьединалго мини-футбольный площадкаби ран лъугӀизе руго ХӀарикӀула ва Уздал росулъ администрацияздаги. Северо-Кавказалъул федералияб округалъул ГТО-ялъул программалда рекъон кумекги щун, ТӀануси, Хьиндахъ, ЛъагӀилухъ, ЩототӀа, Самилахъ ва ХӀарисезул багӀараб росулъ, гьединго Ахтини, ГӀархъида, Гьондо, Къоро, Гъутабазда ругел школазда ран лъугӀана воркауталъул площадкаби. Гьединго гӀиси-бикъинаб хӀалтӀаби хутӀун руго ГӀурчӀло спортзал лъугӀизеги. Гьединал шартӀал районцоязе чӀезариялъул хӀасилалда араб соналде дандеккун 2 проценталъ цӀикӀкӀана спорталъулгун гьудул кколезул къадар, далъана къваригӀел гьечӀел пишабаздалъун руссунезул сияхӀ. Гьелъ бицунеб буго нилъ киналниги битӀараб нухда хӀалтӀилел рукӀин. Районалда нухал ва сверухъ бакӀ берцинабун къачӀаялда сверухъги цересел соназде дандеккун бихьулеб хӀалтӀи гьабулеб буго районалъ. ТӀоцебе абуни, гьаб ахираб 9-10 соналъ бицунеб букӀараб хъахӀилаб топливо, ай газ, нилъер районалъул ункъго росдал рокъоде бачӀана. Руго хъахӀилаб цӀа рокъобе щваралги. Гьединго асфальт тӀун, къачӀан, гӀатӀид гьарун хӀалтӀизе биччана ГӀободаса Макьасде щвезегӀан 6 километриялъ манзилалда бугеб нух. Росабазул цебетӀей чӀара-хьараб щулияб букӀин мурадалда, федералияб программа гӀумруялде бахъинабизелъун, 4 километриялъ манзилалда ГӀободаса Гозоколо росулъе щвезегӀан бакӀалъулал нухал гӀатӀид гьарун, чабахъ баччун къачӀана. Республикалъул сурсатаздалъун 5 километралъул манзилалда гӀатӀид гьабун нух къачӀана Макьасдаса Сихъе росулъе щвезегӀанги. Гьединго республикалъул бюджеталдасан гӀарацги рехун, КӀахъ росулъа ХӀарикӀула росулъе щвезегӀан гӀатӀид гьарун чабахъ баччун къачӀана росулъе унеб нух. Кинабниги гьеб нух гьабулаго харж гьабуна 22 миллион гъурущ. Гьединго росдал сахаватчагӀазул кумекалдалъун ХӀарикӀула росулъ къачӀана цо авалалдаса цогидаб авалде унеб 6 километралъул нухлул. Гьединго нухал рахъана росдал хурзабахъеги, гъарибакӀаздеги ва кколабаздеги. 2017-абилеб соналъ районалъул гӀемерисел росабазул къватӀахъе 7 километралъул манзилалда тӀуна асфальт. Мисалалъе, Хунзахъе, ГӀаранибе, БакьайчӀебе, КӀахъе, Гиничукье, ЦӀада росабалъе. Гьединго чабахъ баччун гӀатӀид гьарун нухал къачӀана НакӀкӀикье, Лъинибе, ЛъагӀелухъе, ЦӀелмеси, ГьамищтӀе, Шагьаде, ГӀуркӀачӀи. Гьединго къачӀан руго 24 километралъул манзилалъул нухал. ЦӀакъго ЦӀелмеси росдал жамагӀат разияб лъугьа-бахъинлъун ккана гьаб соналъ ГьамищтӀаса ЦӀелмеси къокъид нух бахъи. Гьеб нух гьезие къокълъулеб буго 10-15 километралъул манзилалда. Сахаватчиясул кумекалдалъун 1 миллион гъурущ гӀарцулги рехун къачӀана Харахьи, ЛъагӀелухъе, ТекитӀе росабалъе унеб шагьранух. Гьелъул халалъи буго 10 километралъул манзил. Гьединго ГӀоротӀа росулъа сахаватчиясул кумекалдалъун росдал цо авалалда къотӀноб ккуна 275 квадратный метр ганчӀил. Гъонохъ росдал жамагӀаталъул ва сахаватчагӀазул кумекалдалъун къачӀан, гӀатӀид гьабун, асфальт тӀун хӀалтӀизе биччана росулъ унеб кьо. Гьединго къачӀан, щула гьабун, ремонт гьабун, хӀинкъи гьечӀеб хӀалалде кьоял рачана Сивухъ, Колохъ, Хьиндахъ ругел кьоялги. Федералияб бюджеталсан 9 миллион гъурущги биччан къачӀазе байбихьана Гъоркьа ГьоцӀалъи, ХъахӀикӀкӀалахъе, ТӀагьаде, Уздалросулъе унеб шагьранухги. БачӀунеб соналдасан байбихьун гӀумруялде бахъинабизе буго ГьоцӀалъ росулъе лъим бачиналъул, токалъул мухъал хисиялъул федералияб программа. Гьелъие харж гьабун бихьизабун буго 160 миллион гъурущ гӀарцу. Гьаб соналда капиталияб ремонт гьабун къачӀана Хунзахъ росулъе жамгӀияв хӀаракатчи, лъикӀав инсан, бергьун тӀокӀав гӀуцӀарухъан, гьаб соналъ нилъер кьеразулъ ватӀалъарав, мунагьал чурав МухӀудада ГьитӀиновасул цӀар кьураб парк-фонтанги. Гьединго рагӀалде бахъун буго Хунзахъ 9 гектар ракьалда балеб ва къачӀалеб бугеб бассейн, хӀухьбахъиялъул парк, футболияб площадка, фитнес-зал ва гьеб гуреб цогидабги. Нилъер районалдасан Дагъистаналъул Халкъияб Собраниялде депутат Хучбаров Хучбар Загьидовичас ЩототӀа росулъ балеб буго 5 гектар ракьалда осетровый ччугӀа гӀезабулеб хӀур. Гьединго гӀадамал жанир чӀезе гьениб бан лъугӀана остановкаги. Гьединго ЩототӀа росулъ бащдаб километралъул манзилалда хисана электромухъал. Хунзахъ, БакьайчӀи, ЦӀада росулъ хисана кинабниги анлъго трансформатор. ГӀарани росулъа Гиничкьуй росулъе щвезегӀан хӀубал чӀван къаси канлъи букӀунеб хӀал гьабун къачӀазе буго шагьранух. Росабалъ ругел гӀадамазул гӀумру чӀара-хьараб букӀин мурадалда федералияб программалда гӀумруялде бахъинабиялъул кьучӀалда 2018-абилеб соналъ байбихьизе буго Хунзахъ, ГӀахьалчӀи, Уздалросулъе ва ГьоцӀалъе лъим бачине. Гьединго гьеб программа тӀубазаби мурадалда ГӀарани росулъ хъил тӀун берцинабун къачӀазе буго дуниял хинлъидал автостанцияги. Киназдаго лъалеб батила гьаб заманалда жаниб экономикаб цебетӀей аслияб къагӀидаялъ туризмалда ва гьеб гуреб цогидалги инвесторал районалде цӀаялда бараб букӀин. Гьеб мурадалда февраль моцӀалъ нилъер районалъул Макьасда абулеб бакӀалда рачӀун рукӀана ЦӀородасан хариялъул экстремалияб спорталъул гӀахьалчагӀи, гьединго батӀи-батӀиял регионаздаса фестивалалде рачӀарал къиматал гьалбадерица кутакаб къимат кьуна нилъер районалда туризм цебетӀезабиялъе ругел шартӀазе. Дагъистан Республикалъул туризмалъул министерствоялъ халкъияб художественный промыслазул комитетгун цадахъ ГьоцӀалъ росдада аскӀоб рагьана 2017-абилеб соналъул цӀияб сезон. Гьенире рачӀун рукӀана батӀи-батӀиял регионаздаса туристалги. Август моцӀалъ ГӀарани росулъе ЦӀолбокь абулеб бакӀалде рачӀун рукӀана Ростовалдаса «No Fear» абулеб командаялъул вакилзаби. Гьезул кумекалдалъун нилъер районалъул экстремалияб спорт бокьулезе рес щвана 100 метралъул борхалъудасан каньоналде кӀанцӀизе. Абизе ккола, гьаб 2017-абилеб соналда нилъер районалде цересел соназде данде ккун 1300 турист цӀикӀкӀун вачӀанилан. Жакъа къоялда жаниб районалда гӀумру гьабулел руго 8600 гӀолилас. Гьебги ккола районалда гӀумру гьабулезул къадаралъул 27 процент. Районалда бугеб гӀолилазул комитеталъул аслияб масъала ккола районалъул гӀолилазе хӀалтӀизеги хӀухьбахъизеги шартӀал чӀезари, гьезул гӀумру берцин гьабиялъе батӀи-батӀиял тадбирал тӀоритӀи. Гьедин 2017-абилеб соналда гӀолилалги ракӀарун, районалъул культураяб рукъалда тӀобитӀана данделъи «Переинновации». МахӀачхъала шагьаралда тӀобитӀана районалъул гӀолохъанал фотографалги литературалъулгун хурхен бугел гӀолилалги ракӀарун, «Тарихалъул мозаика» абулеб выставка, ай хал гьаби. Хунзахъ музеялда тӀобитӀана «Ханасул азбаралъуса балъгояб хъами» абураб хӀай, ай квест. Гьединго апрель моцӀалда районалъул гӀолилалги интеллигенцияги бакӀарун МахӀачхъала шагьаралда тӀобитӀана форум. Мунузул районазда бищун тӀаде кӀвар кьезе кколеб бутӀаялъул цояблъун ккола росдал магӀишат. ГӀемерисел нилъер районалдаги гӀумру гьабулезул аслияб яшав гьеб магӀишаталде буссараб бугелъул, районалъул муниципалитеталъги цо къадаралъул хӀалтӀи гьабулеб буго АПК-ялъул приоритетниял программаби гӀумруялде рахъинариялъе гӀоло. Районалда буго кинабниги 24 магӀишат, 35000 чӀегӀер-боцӀи, 18850 гӀака, 381690 бетӀер гӀицӀаназул ва гьеб гуреб цогидабги. Щиб хӀалтӀи гьабурабилан абизе бегьула районалда гӀумру гьабулез гьеб приоритетный проект гӀумруялде бахъинабиялъе гӀоло. ТӀоцебе абуни, нусие абулеб фермерский магӀишаталъе жидецаго гӀезабураб продукция бичизе, гӀезабизе, цебетӀезабизе кумек хӀисабалда щвана гранталъе бергьун 2 миллионги 300 азарго гъурущги. Гьединго ТӀануси, Машгьурал гӀадамал, БакьайчӀи, Дудар ГӀалиевасул цӀаралда бугеб СПК-язе ва «Стелла» СПК-ялъе Астраханалда тӀобитӀараб тайпадулаб гӀиял тӀолго Россиялъул выставкалда, ай хал гьабиялда щвана призалъулал бакӀал. 2018-абилеб соналда районалъул муниципалитеталда ракӀалда буго Тельманил цӀаралда бугеб СПК-ялда къойил 35 бетӀер чӀегӀер-боцӀул ва 100 гӀицӀаназул къасабчилъиялъул цех рагьизе. Гьединго ЗагӀиб СПК-ялда 100 бечӀчӀулеб гӀака, БуцӀра 2000 гӀицӀани жаниб хӀетӀулеб ферма базе. Гьединал хӀалтӀаби ва районалъул магӀишатал церетӀеялъе гьаризесел пишаби гӀемер руго районалда. Амма гьел хӀалтӀаби гьаризе аслияб къагӀидаялъ гӀарцулал сурсатазде бараб бугелъул, хьул буго исана гӀадин дагь гьабун гуреб, бачӀунеб соналъги Россиялдасан букӀа яги Дагъистаналдасан букӀа дотацияги субсидияги гьел магӀишатазе цӀикӀкӀине гьарилилан. Гьалеха, хӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел, ахиралде щвана 2017-абилеб сонго гӀадин, лъагӀалица районалъул муниципалитеталъ гьабураб хӀалтӀул къокъ гьабун бицунеб передача. Бокьун буго щивасе тӀаде щолеб цӀияб сонги баркун, рокъоб парахатлъиги, чорхое щулияб сахлъиги, халатал соназул гӀумруги гьаризе. Биччанте бачӀунеб 2018-абилеб сон нужее щивасе букӀине къварилъи дагьаб, гӀатӀилъиялъ къвал бараб, баракат-рахӀмат цӀикӀкӀараб сонлъун. Нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, сагӀат лъикӀаб батаги.